сәгатьтә башлайбыз. Һездән килгән һүрәтләрне Айзилә дус менән баһалайбыз. Ише каты буның. Ярай, үзем генә башлайым. Так. Был рәсемдә 9 яшьлек Радик Кылысбаев ебәргән. Назия инәйдең баласына охшап тора бит Айзилә. Айзилә тим, СЕМӘРде башлайык. Ташла юк менән булышуыңды. Эш эшләргә форсат бирмәй. Нимә ярһалаһың унда? Эш имеш, буяуга буялып уйнап ултыраһың. Был нимә һинеңсә? Матур нагыш. Нагыш? Әйе, нагыш тип. Баласларда, милли кейемдәрдә, күп әйберҙәрдә, тастымалдарда һүрәтләнгән биҙәктәрҙе әйтәбеҙ. Һинең һүрәтеңдә ҡусҡарлы нағыш, ул ҡабатланып килә. Шул нағыш була инде. Бер нимә лә аңламайым. Нағыш, ҡусҡар тиһең. Мин бит балаҫ һүрәтен генә эшләнем. Шуны ла аңламай. Нағыш серенә төшөнмәй тороп, нисек һүрәт эшләнең һуң? Атайым картуфтан төрлө фигуралар кисеп бирҙе. Шуның менән һүрәт эшләп ҡара тине. Аңланым хәҙер. Ул беҙгә башҡорт нағышы менән танышырға кәрәклегенә ишара иткән. Һин беләһеңме һуң? Мин белмәгән нәмә юҡ ул һынлы сәнғәт донъяһында. Тик был хаҡта оҫтаның ауыҙынан ишетеү ҡулай булыр. Йөктө кемгә ауҙараһың? Хәҙер күрерһең. Нихәл, Илдар ағай, эштәр барамы? Сәләм. Бәй, һынлы сәнғәт серҙәрен асыусы Сәмәкәй бит һин? Тап үҙе. Ни йомош һуң? Илдар ағай, Айзилә дуҫым нағыштың ни икәнен белмәй. Шуны аңлатырға кәрәк. Сәмәкәй төшөндөрөп маташҡайны ла ул. Бөтәһен дә белеп бөтөп булмай шул. Илдар ағай, балаҫтарҙағы нағыштар ҡайҙан килеп сыҡҡан ул? Нағыш ул Сәмәкәй бик боронғо ҡомартҡы. Келәмдәрҙә, ағас һауыт-һабаларҙа, эш ҡоралдарында, яу ҡоралдарында ла, йорт ҡоралты-ҡаралты әйберҙәрендә лә, кейемдәрҙә ҡулланылып килә торған мәҙәни ҡомартҡыһы. Мәҫәлән, беҙҙең башҡорт халҡы һунарсы, шуға уның биҙәктәрендә, нағыштарында һунарсылыҡ, йылҡысылыҡ, малсылыҡ ҙур сағылыш тапҡан. Иң боронғо нағыштар ниндәй булған? Ябай ғына һыҙыҡсалар, тәүге билдәләр булып торалар. Улар ярҙамында башҡорт үҙенә күрә ябай ғына, әммә ләкин бик тә зауыҡлы биҙәктәр, нағыштар төҙөгән. Бына мәҫәлән килеп сыҡты тау теҙмәләре. Уларҙан беҙ өсмөйөштәр эшләй алабыҙ, шул уҡ һыҙыҡсалар менән. Бына ошо биҙәктәр бик борондан халҡыбыҙ менән бергә йәшәп килеүсе нағыштар. Башҡа фигураларҙы, башҡа нағыштарҙың өлгөләре лә сыға. Дүрткил мөйөштәрҙә эшләп була. Бергә киҫешкән арҡысаҡ таяҡтар, һыҙыҡтар ярҙамында ла нағыштар йыйыла. Хәҙер инде ошо 4 мөйөшкә 3 мөйөштәрҙе ҡушып, яңы үрнәк эшләп ҡарайыҡ. Мәсәлән, 3 мөйөштө шунда ҡуяйыҡ. Яңы нағыш барлыҡҡа килә. Был ябай ғына өлгөләрҙең исеме геометрик нағыш тип атала. Һәр ваҡыттың үҙенең талары, үҙҙәренең өлөштәрен кереткәндәр һәм халҡыбыҙҙың биҙәктәре быуаттарҙан быуаттарға һаҡланып байыған. Был биҙәк нағыштар күберәк ҡайҙа ҡулланылған? Бысаҡ, туры һыҙыҡтарҙы күберәк ағас юлы буйлап һыҙа ала, киҫә ала. Шуға ошондай тура ябай ғына үрнәктәр күберәк ағас һауыт-һабаларҙа һәм келәмдәрҙә күп урын биләй. Уйнап та, уйлап та эшләгән. Халыҡ үҙенә күрә бер мәғәнә һалған, бура билдәһен төшөрөп. Ул үҙенең биләгән ерҙәрен, йорт-ҡураны, эсе тулы иген, мал-тыуар тышында, йәйләүҙәрендә аттар йөрөгәнен күрһәткән. Нағыш өлгөләре йәшәй, халыҡ йәшәһә, улар да йәшәй. Ҡусҡарлы биҙәк нимәне аңлата? Ошондай кәкере һыҙыҡтар, улар ҡусҡарлы биҙәк тип атала. Халҡыбыҙ көтөүсе, малсы булғас, һарыҡ, тәкә мөгөҙҙәрен дә шунда күрһәткән. Шуның өсөн ҡусҡар орнаментын билдәләгән саҡта януар стиле тип атайҙар. Борондан килгән таяҡсалар янына ҡусҡарҙарҙы ҡушҡандар да, төрлө тарафтарға илтеүсе юлдарҙы күрһәтергә ирешкәндәр. Көмбәҙенең хасил булыуында, йыһандың көнитеүендә
күрһәткәндәр. Был биҙәкте дөйөмләштереп, ҡояш, йыһан билдәһе тип тә әйтәләр, Тәңре тамғаһы тип тә йөрөтәләр, әүернә тип тә әйтәләр. Шулай итеп, быуындан быуынға уның исемдәре лә, мәғәнәһе лә байый төшкән. Яу ҡоралдарында күп осраған, ир-аттың аяҡ кейемдәрендә күберәк урын биләй был биҙәк. Туҡылған бустауҙарҙан тегелгән итектәрҙе сарыҡ тип атағандар. Артҡы өлөшөндә биҙәп киткәндәр. Иҫән-һау йөрөһөндәр, батырҙар яуҙа арыу-талыу белмәһендәр, зәхмәттәрҙән һаҡлаһындар тигән мәғәнә һалып, уйлап эшләгәндәр тип фекергә килә. Төрлө мәғәнәлә файҙаланғандар. Яңы балалар тыуғанда, байрамдар ойошторғанда бер яҡҡа ҡаратып эшләгәндәр. Ә инде ҡайғылы, афат ваҡыттарҙа улар ошо әүернәнең баштарын кирегә борғандар. Ҡусҡар, ромб... Оноттом! Тағы ла ниндәй биҙәктәр бар әле? Һуңғараҡ булған мәҙәниәтен күрһәтеүсе өлгөләр, улар үҫемлек нағыштары. Унда төрлө сәскәләр, ағастар, үҫемлектәр күрһәтелгән. Үҫемлек билдәләре ҡусҡар нағышы менән ҡушылып, тормош ағасын эшләргә уйлайым. Олоно оҙон, халыҡтың яҙмышы ла, үткәне лә оҙон тигәнде аңлатҡан. Быуындарыбыҙҙың тамырҙары төпкөлдә ята. Ҡусҡар билдәләрен күрһәтеп, уларға мөгөҙҙәр кеүек итеп эшләп. Мал тыуарҙарын да күрһәтергә өлгәшкәндәр. Өҫтәп, байытып барғандар. Уны шулай ирекле башҡарғандар. Төп үҙенсәлеге лә шунда. Көн күрешендә күрһәтергә өлгәшкәндәр. Ағастарҙың япраҡтарын да шунда төшөргәндәр. Осонда инде ул бөрөләнеп, киләсәккә өмөтләнеп, яңы быуын ебәрергә әҙерләнеп, сәскә атып та тора. Бына был өлгөлө тормош ағасы өҙлөкһөҙ дауам итә. Быуын алмашынып, быуын үсеп, бик ҙур бай нәҫелдең быуындары күрһәтелгәнен иҫкәртә. Улар урынтасҡыстар тип атала. Менә шундай үрнәктәрҙе беҙ бик күп күрәбеҙ халыҡ ижады өлгөләрендә. Башҡорт нағышын эшләгәндә күберәк ниндәй төҫтәр ҡулланылған? Халҡыбыҙҙың биҙәү өлгөләрендә йыш ҡына бер нисә төҫ йөрөй. Ҡыҙыл, ҡара, һары һәм йәшел төҫтәр бик йыш ҡулланылған. Келәм эшләгән саҡта бында оҫта ҡыҙыл төҫтәрҙең ҡулланылыуы күрәтелә. Ҡара төҫ фон булып йөрөй. Йәшел төҫтә бик оҫта файҙаланылған. Һары төҫтәр ҙә бар һәм яңы төҫ булараҡ зәңгәр төҫ йөрөй. Йәшел төҫтө үҫемлектәрҙең һутынан, ҡара төҫтәрҙе төрлө таштарҙан, төрлө янып ҡалған усаҡтарҙың ҡоромдарынан, ҡыҙыл төҫтәрҙе төрлө минералдарҙан эшләүгә өлгәшкән. Башҡорт халҡында ғына була торған үҙенсәлекле бер миҫал. Ябай ғына бик ҙур формала күрһәтелгән тормош ағасының бер өлөшө симметрия нигеҙендә ҡоролған да, халыҡ оҫтаһы ҡыҙыл һәм һары ептәр ярҙамында уны ҡабатланмаҫ хәлгә килтергән. Төҫкә ҡарата уның ижади ҡарашы йәшәй. Ана шул төҫтәр, асимметрия төҫтәрҙең ирекле урынлашыуы башҡортҡа ғына хас булған күренеш. Илдар ағай, тамғалар нағыштарҙы тыуҙырғанда ҡулланылғанмы ул? Ырыу ҡәбилә тамғалары шул нағыш биҙәк рәүешендә ҡулланылып та йөрөгән һәм нағыш төҙөгәндә нигеҙ булып торған тигән уй тыуа. Ҡусҡар, йәки булмаһа тәүҙә әйткән боронғо таяҡ, ромб, шулар ярҙамында төҙөлгән өсмөйөш нағыштарының өлгөләре лә улар тамғаларҙы төҙөгәндә лә ҡатнашҡандар. Һәм шул тамғалар нағыш төҙөгәндә лә ҡатнашҡандар. Улар бер-береһенә бәйләнеп, үрелеп йәшәгәндәр. Нағыш тураһында ҡалай күп беләһегеҙ. Уларҙы үҙегеҙҙең ижадығыҙҙа нисек ҡулланаһығыҙ? Мин дә үҙемдең эштәремдә нағыш өлгөләрен, тамғаларҙы бер ни тиклем файҙаланырға тырышам. Ҡыйғы районының гербын күрһәтә алам. Матур легендаларын уҡып, танышып, тормош ағасын эшләнем. Унда ҡусҡар нағыштарының эшләнештәре сағылған, юғалып табылған атҡа бәйле легендаға ярашлы рәүештә көмөш өҙәңге төшөрөлгән. Яңы әҫәрҙәр тыуҙырырға бөгөндә нигеҙ булып тора алалар. Был эшемдә тәрәнерәк фәлсәфә фекер һалырға тырышҡан инем. Ҡусҡар нағышы нигеҙендә эшләнгән. Әүернә, уның тирәһендә тәкә, һарыҡ,
мөгезле хайвандар, һандары төшерелгән. Тирә-якта аждаһалары ла бар, йыландары ла бар, балыктарды ла күрһәтеп шаярырга тырыштым. Бында инде эпостардагы, әкиятләрдәге бала сактан торып калган, әкияти күңелде шомландырып, күңелде кытыклап торган фикерләрне үземчә кагызга төшерергә тырыштым. Әсәрнең исемен Йыһандың яралуы дип атаным. Бұл эшләремде мин Фәрит Иргалиевтың әсәрләренә карап әсәрләнеп эшләнем. Күргән белгәннәреңне башка кескәй балаларга ла һөйләп, өйрәтеп, күрһәтеп үсүеңне теләйм. Хәзер аңланым инде. Айзиләгә, яшь рассамдарга ла кызык булгандыр дип уйлайым. Рәхмәт һеҙгә, Илдар агай. Хушығыз! Я, нисек? Күпте белә рәссам агай. Нағыш тураһында һә тигән аңлатты. Шулай ул. Мин тотынһам, шуңа. Әлә, уңа микән, туңа микән? Тел төбөңдө аңламаным. СЕМӘР күргәҙмәһен тамамлап ҡуяҡ тим. Әтеһә башланыҡ та ташланыҡ. Так! Радиктың һүрәтен ҡарай башлағайныҡ мәле? 3 мейеш, 4 мейеш, ромб кеүек геометрик фигураларҙы ҡулланып, башҡорт нағышын эшләп ҡуйған. Сергей Быковтың рәсеме. Һүрәт Ишембайҙан фломастер менән эшләнгән. Йәш рассам һүрәтен еңеүсе саңғысыға арнаған. Катя Смирнованың эше. Аппликация эшләгән ул. Аҡ ҡағыҙҙы киҫеп, бәшмәк, күбәләк, тағы ла төрлө йәнлек ҡоштарҙың һынын эшләгән. Аҙаҡ зәңгәр картонға йәбештіреп сыҡҡан. Был һүрәт минеке һымаҡ ибит. Алһыу Ғәзизова ҡала пейзажын эшләп ебәргән. Йәш рассам бик ҡыҙыҡ ысул ҡулланған. Кирбескә оҡшаш әйберҙәрҙе буяуға мансып, ҡара төҫтәге ҡағыҙға баҫҡан. Сағыу, күңелле генә һүрәт килеп сыҡҡан. Тағы ла бер аппликация. 11 йәшлек Ирина Камалованың эше. Һыу аҫты донъяһын эшләр өсөн төҫлө ҡағыҙ, пластилин ҡулланған йәш рассам. Сағыу композиция килеп сыҡҡан минеңсә. Илнурҙың һүрәте графикаға ҡарай. Йән суранан Илнур Ғабсадировтың рәсеме. Бик ҡыҙыҡ техника менән эшләнгән. Белгегеҙ килһә, өйрәтәм. Тәүҙә майшәмде ҡағыҙға һылап сығаһың. Аҙаҡ туш йәки гуаш менән буярға кәрәк. Шунан инде иң ҡыҙығы, күңелеңдә йөрөткән композицияны сыймаҡлап эшләйһең. Ҡышҡы урманы бик уңышлы килеп сыҡҡан. Мышыһы хәтәр шәп. Йән сура ҡыҙы Айгүзәл Назарованың һүрәте. Бәй, әллә ҡулъяулыҡҡа эскиз эшләгән инде. Ҡыҙыҡ композиция уйлап тапҡан Айгүзәл. Уртала төшөрөлгән эте генә ни тора. Ысын һымаҡта ул. Күңел биреп, яратып башҡарылған эш икәне күренеп тора. Так. Был рәсемде 12 йәшлек Вика Девяткина төшөргән. Һүрәтен ул акварель менән эшләгән. Рәсемдә сәхнә йондоҙҙарын күрәбеҙ. Бейеүселәрҙең хәрәкәтен, йөҙөн ентекләп эшләгән Вика. Рәсемдә хатта тамашасыларға ла урын бар. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙе оҫта, урынлы ҡулланған йәш рәссам. Иң матур һүрәт Илнурҙыҡы. Хәҙер хушлашаҡ та була. Хушлашмай тор. Әлегә эш бөтмәгән. Беләм, нағыш тураһында һөйләйем. Биҙәк ҡабатланһа, нағыш була. Беҙ нағышты таҫтымалдарҙа, балаҫта күрәбеҙ. Нағыштың төрҙәре күп ул Сәмәкәй. Ҡусҡар, йәнлек, үҫемлектәр формаһында була улар. Белгәнеңде иҫбатланың. Хәҙер ҡайтһаң да була. 3 йәштән 12 йәшкә тиклемге йәш рәссамдар. Һүрәттәрегеҙҙе, ҡул эштәрегеҙҙе беҙгә ебәрегеҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы Ғәфүр урамы 11, Тамыр студияһы СЕМӘРгә. Хушығыҙ.